Hello, sopite ho, amasapen in subscribe eina bolpeh ho le eina ngaipeh ho jouse nabonchau chungin kakipana kahin sei masapen in ahi. Chuteng le hiche channel a hi nalunglut masapen hile lungset in like, share, subscribe neihin bolpeh dingin jong kahin temkit in ahi. Tuni nikho hin lungset umtah khat movie Off Season kiti 2019 a ana kirelease chu explain ana bol u hite. Hiche movie a hi numei khangdong thimtah khat hi upa khat toh kichen jeh a, ajipa in jan teng na atoh theilou jeh a, garage a natong mi vom le lut khat meihol tobang khat toh ana kingai lhon chungchang thu hin sei diu ahin, chuteng le ichan gei hinkho ahin man lhon ham video a hi explain ihin bol diu ahi. Tun explain chu ana pan tau hite. Movie hung kipat pat na hin Mike kiti pasal khat avom a vom le lut khat hi khopi lentah khat na hin ahung tan ahi. Hiche a chun aman jong toh ding ahin hol in, Mike hin gari ho hi asem thei hin, hiche jeh chun gari kisemna ho hin natoh ding agahol in, mun khat achen a hin vangset umtah chun mi ana lhin tah jeh in, nahung vaigei tai ahin tipeh uvin, hiche jeh chun ama jong lunghem tah chun hiche laiya pat a chun ahung doh in, aman jong in aneilou jeh in, mun khat na hin amoh tou den tan ahi. Jan chu ahung hi in, hiche jan a hin pasal te athim tah khat amin Nick kiti khat hi ahung doh in, hiche pet laitah hin gucha khat in hiche Nick thil choi chu aguh in ajampi got le ajou jep hih in, hiche jeh chun Nick chutoh ahung kidel lhon tan ahi. Hiche chu Mike in jong ahin mu phat in, hiche tehsepu khu gakihuhdoh hih o atin, ama jong ache in, mi phalou pa, mi gucha pa chutoh akidel lhon in, mi gucha pa chu hiche laiya pat na chun ana jam mang kei tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin isei minthang nu, Nick dinga ajinu, khangdong melhoi tah nu chu ahung lhailut jeng tan ahi. Hiche jou hin Nick in jong ajinu Jenny koma chun, ama hin eihung huhdoh ahi atin, in langa bu ne dingin akou lhon tan ahi. Hiche jan a hin Nick in jong Mike koma chun, ipi ban abol ham, ahilouleh ipi bol mi nahi ham atile, Mike in, kei hi hiche laiya natoh ding hol a hung kahin, gari sem thei kahin, hinlah vangset umtah in tohna ding mun kaneipoi atile, Nick in jong, apha jenge, keiman garage khat kanei jin, hichea khun koima atong ding kamu joupoi, hiche laiya khun nagel thei le natong jengin atitan ahi. Ajinga pat na hin Mike in jong hiche workshop ma chun na ahin tong pan tan. Hiche nikho hin Mike in jong Jenny chu ana veve jengin ahi. Jenny in jong Mike chu ahin ve jin, ahung hanseu jin ahi. Hiche jeh chun Mike in jong Jenny vet chu ana chim tapon. Phat chomkhat jouva hin Jenny jong Mike koma chun ahungin, ipi dinga hitia chu neivet ham? Hitia chu neivet sot na hile, nanatohna a pat a kakaidoh a, natohna ding neilou a naum ding ahi, ana tin ahi. Hiche hin Mike in jong Jenny koma chun, nang la khangdong cha nahin, tehse khat toh iti nakichen thei ham, ana tin ahi. Hiche chun Jenny in, keini kakilungset lhon a, kakingai lhon a, kakichen lhon ahi. Hichea hi nangin ipi thu nanei ham, aban neihin vet kit na hile, hiche laiya pat a hi kakaidoh ding nahi tin, ana dalha tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin jan khat hi Mike le Nick hin don thei thei ho chu ahin don lhon in, hiche jan a hin Nick jong hi ana kham thim tan. Hiche jeh chun Mike hi kitchen langa chun agache in ahile, Jenny chu ahin mu tan. Hiche phat na chun Mike in jong Jenny chu aga khoi thipthap jeng tan. Jenny in jong hiche jan a hin imacha ana sei tapon ahi. Hiche jou ajing nikho chu hung kimu kit tan. Nick in gari khat semphat lou ana koi chu Mike hin ahin semphat peh jeh a chun, atha nom behseh jengin, gari a chun agakitoldoh tan ahi. Iga het diu khat chu, hiche Nick hin gari hi Jenny peh dinga hi ana semsah ahi. Hitichun Nick jong hiche laiya pat a achedoh doh chun, Jenny chu ahung lhailut pah jin, hiche mun a hin sunchang noiya chun Mike chutoh bol thei thei chu ana bol lhon in, hitichun Jenny in atahsa ngaichat jouse chu Mike koma pat a chun ana mu tan ahi. Hiche hin avetsah chu ahile, jan jongle Jenny jipa Nick hin imacha abol theilou ahi ti chu ihet diu ahitai. Phat chomkhat jouva hin Nick jong ahung kile kit in, Mike chu ahung koudoh in, mun khat na hin apui tan ahi. Nick in jong hiche nikho hin Mike koma chun, hiche kagamsunga hi nikho khat le stadium ho kahin semdoh ding, chuteng le hiche lai panga hi highway nasatah hung che ding ahin, hiche nikho teng chule sum le pai tampi kahin mu ding ahitai tin Mike koma chun ana seiyin ahi. Hiche jou ajing nikho langa hin Mike in jong Jenny chu apui kit in, Nick lunggel ho, athilgon ho jouse chu Jenny koma chun ana seipeh kit tan ahi. Hiche nikho hin Jenny in jong Mike koma chun hitin ana sei tan ahi. Eini hi ikichen dinga, hinkho nomtah iman dinga ahile, Nick hi ithadoh hon angai ji, ahin ti tan ahi. Hinla Mike in Jenny kama patna hiche thu ahung gin chu tah jong ana tahsan pon, chuteng le Jenny thusei chu Mike hi ana nom pon ahi. Hiche jou phat chomkhat jou hin Nick in jong Jenny chu athilgon jouse chu ana seipeh in, hiche nikho hin Jenny toh Nick hi ajicha lhon a chun ana kikolto lhon in, hiche chu Mike in ahin mu phat in alung ana hang lheh in, hinlah imacha chu alo thei pon ahi. Hiche jan a hin Mike jong Jenny koma chun ana che in, alunggel chu asei le, Jenny in jong, hitia i um hi ngadoh tate, ken kajipa kalungset in kangailu e. Hitia chu neilungsetna neingai mong monga kichenpi ding neiti ahile, kajipa hi itha hon angai ji, ati tan ahi. Hiche hin Mike in jong Jenny in ajipa atha nom mong mong chu ahin he tan ahi. Ajing nikho hi ahung hi kit tan. Hiche nikho a pat a hin Mike le Jenny in jong Jenny jipa Nick thina ding lunggel chu ahin nei lhon in, hiti chun Nick thana ding ajat jat hi ahin ngaito lhon tan ahi. Amanin jong hiti chun athilgon lhon chu ahin subulhit go lhon tan. Nikhat hi Nick jong hiche garage a chun ahungin, hitia ahung vet pet laitah chun Jenny le Mike chun athilgon lhon chu ahin subulhit lhon in, Jenny jipa Nick chu ahin that lhon tan ahi. Jenny le Mike in jong Nick chu atha jou jou lhon ahin, Jenny hi mun chom langin ajamdoh in, hinlah asandal a hin ajipa Nick thisan chu amat jeh in lampi a chun asandal chu ana pai tan ahi. Phat chomkhat jouva hin police ho chu ahung uvin, Nick thi thu chu ahung khol tauvin ahi. Hiche a hin Jenny in jong Mike koma chun, kasandal lampi pang a hin kapa ji, atin. Amanin jong Jenny sandal pai chu aga holdoh lhon in, ahal lha lhon tan ahi. Hiche jeh chun police hon jong akholdoh jou tapouvin, hiche jou phat chomkhat jouva hin police ho chun amani hi agingmo lheh jeng uvin, Nick hi midang in atha hiponte, Mike le Jenny tha hiding ahi, atiuvin, police hon jong Jenny te umchan chu ahin velhi peh tauvin ahi. Police hon jong Jenny le Mike chu aginmo lheh vang uva chun, amat theina diu lampi chu ana mu mong mong pouvin ahi. Nikhat hi Jenny in jong Mike koma chun, nao kavop tai, ahin ti tan ahi. Hiche jan a hin Mike jong ana imu thei tapon, alung hi ana gelgel jeng tan ahi. Kho hung vah vah hin, aman jong Jenny koma imacha seilouvin, police station lang chu ana jon in, Nick thatna chu kei kahi, hiche chungchang a hin Jenny in imacha themmona neipoi, ana tin, ama le ama ana kiphongdoh tan ahi. Hiche jeh chun police hon jong Mike chu Nick chungchang thu jeh in jail in ana koi tauvin ahi. Jenny jong ahung khahdoh le alupna koma chun lekha khat hi ahin mun, hiche chu Mike jih ana hi dan ahi. Hiche lekha a kijih chu ahile, kei jong kahung pen a chun kanu le kapa jail sungin ana umin, keima pen bang banga kacha jail sungin kapensah nompoi. Hiche jeh chun kei jong police ho khut in kaga kipedoh tai, tia kijih chu Jenny in ahin simdoh tan ahi. Hiche jou hin phat sot tahpi jou chu ahung kimu kit tan. Nick lunggel bang banga chun Jenny in jong hiche lai chu gari kilhai tetna ho ahilouleh sum muna thei jat jat chu ana semdoh in, Jenny jong kipah le thanom tah chun ana umin, alangkhat a Mike jong kipah le thanom tah chun jail sunga hin ana umin ahi. Jenny in jong Mike chu achapa lim aneo a pat a hin khatvei khatvei le ana thot jin, hiche chu Mike in ave jin, ana kipah lheh jin ahi. Hiche jouva hin Jenny umna lang chu ahung kimu kit in, Jenny jong kipah le thanom tah chun a office a hin nomtah in ana touvin ahi. Hiche jouva hin ama dinga a assistant nu chu ahungin lim khat hi ahung vetsah in ahi. Hiche lim a pat a iga het thei u khat chu ahile, Jenny cha hilouva a assistant nu cha joh ana hi dan ahi. Jenny hi atil a pat a nao jong ana vop lou dan ahi. Lim ana thot ji chu ama cha hilouva michom cha ana thot ji ahi. Hiche jou hin Jenny touna nung langa pat a chun pasal khat hi ahung phei jin Jenny chu ahin kou jin ahi. Hiche pasal pa hi abul langa gucha pa Nick thil ana gugu pa chu ana hi kit tan ahi. Hiche a pat a iga het diu khat chu ahile, abul a pat a hi Jenny hi toh ama hi ana kingai peh lhon a dan ahi. Hiche hin movie jong akichai jin, explain jong akichai tai. Movie sao tah explain chomcha hin bol jiuve hin, seilhing lel tampi um ding ahi. Hijongle lungset in comment hoi hoi ihin bol uva, movie explain ding ho jong ihin sei diuvin ikitem uvin ahi. Aban hiche channel a ikimuto kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.